Hi guys, kita na punta guys, panggabi night shift na punta guys. Night shift na punta guys. Laban lang guys, laban. Laban lang guys, laban. Night shift na punta ni, night shift. Hi. Laban lang ta sa atong trabaho guys. Good evening. Thank you guys sa mga viewers. Mga viewers nako. Thank you kayo. Laban lang guys.